Er það þú kýstum að skrúa að það var barnið sitt? Litli víkingurinn? Litli víkingurinn. Já, þessi lög er þetta ítlu. Það ekki? Jó. Ég hef ekki fyrir að líka þessu bíl. Þetta er svo. Ég vil menna þetta sé merkist að öðru sögur og voga. Það er það fyrir vandaðan kóð. Þeir eru maður sem Jóns Vinnarsson gerði.
Borgfóði. Fyrsta erindi er tökum aftur í borgfóði. Þið sjáum það eftir læginu. Thank you.
Yeah.
Gáðan er þessi yndi verða. Það er góðs.